Dihamu na hupasanga pihami amang inang dok sude jemaat ni HKBP Cibubur alan yang masuk nama prosesi ni petugas ta dot pengolan si HKBP Cibubur undang hami mah hita asa jonjong sudena oleh ate.
Shalom. Huriani debatani hanalongan di Tuhata Yesus Kristus. Hami salhut parhalado pasaton tabe matu amusude ruas ni huria. Selamat Advent madihita salhuna. Diari sadarion tamahita madok mauliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria. Na mangalehon partikia dihita marningot ari AIDS di sadok portibion. Naboho diari sada Desember sadarion. Molo tapatu paparningotanon asa tung takasdo hita maboto jorbut ni AIDS na romar hite-hite penyebaran virus HIV. Di parminggo tasadarion, tabo ang maditanyangta, imana sida na manaon sahay HIV AIDS, dohot hala na walo mga lehod dirina marhubas, laho mangurubi na marsahiti, marulupulop jala marlasin roha mahita, sadarion ma rotuhani manopot jorona, beta tasobba maibana marede mahita. marhite-hite gorni de bata ama. Dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus.
dot gorni to di perbadia na tumpalangi dot tanoon. Amen. Pabahamu ma tu borusion, idama nungaroha tuon mi, idama ihutuivana do upa silehonon na jala pamalason na di julona. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, na tumapalangi do tano, hinoron ni asin ni rohamdo umbain saat kami, tu tahun huria na ibaruon. Leon matuham tuhuriam, todim na badiay, dohot hamalon siyako, asalam rarat, jala, gada, harajau mu di tonga-tonga ni hamion. Sailehom ma, hiras ni roha, tunaposom makatahon hatami, asa, lamdinggan huriam, marhite siyani, pargugoy ma, hamis ang manguloy ho, di bagasan hapor siyaw na toktong, asa marahan nami sa hatoro di ujung na, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita, nomor 54. Pati ni debata di minggu Advent na parjolo sa darion, imas yan sada Tesalonik 5, ayat 5 dohot ayat 6. Ay salhudo, hamu anak hatiuron, jala anak arian, dang siyan borngen hita, manang siyan haholomon, atong sayunang mahita tarpodom, songon akan aliban, saydungo mahita, jala marrohan atorang. Ido sahana, atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Mare dehita siya nomor naraso 10.
refleksi parningota di hari HIV AIDS saportibi. Ganujuk pang ari sada Desember, saya tapatupa do parningotan di hari HIV AIDS di sadok liat portibion. Ia parningotan hari HIV AIDS saportibi di bagasan tahun 2024 ima na sinodangan ni tema namadok Take the Right Path nomor 8 mengambil jalan hak asasi manusia. Doho tema nasional namadok hak setara untuk semua bersama kita bisa. Temaon mangodolhon hinariko ni pakubasion nama saya takas marah para dumuan tuhak hak ni ganup halak lumobi pangaradotion nasarupa taringot tu hahi pason naso pabahirhon manang pasiding halak nahona HIV AIDS stigma dohot diskriminasi. Jalan marhite temaon dihirim do ganup parhobas di kesehatan kementerian lembaga dohot akka organisasi na marhadumuat tusi marsitutu lah mangalehon pangatusion panorangion uhut patupa akka ulaon pakubasion dalan laho manggotapi HIV AIDS di inganan nasidabe. Mengikuton penetapan ni bangsota di tahun 2024 pola do adong mar 510.200 sada halak nahona HIV AIDS saat Juni 2024 torop na 351.370 halak OD HIV orang dengan HIV naung maboto adong HIV di pematang nasida torop ni 217.412 halak OD HIV orang dengan HIV nama kilala hosa jala tongon mandalani pengobation ARV antiretroviral torop ni 10.460 halak OD HIV orang dengan HIV di bagasan pengobation marhite VL viral load HIV jala torop ni 11.162 halak OD HIV orang dengan HIV na tongon madalani pangobation ARV na new jini VL viral load nungga tarida nangulam motik virus di pematang nasida. HKBP AIDS Ministry ima organ pakubasi laho manggotapi doho manggotapi HIV AIDS lau mangurupi OD HIV orang dengan HIV naung makubasi pola lobi 2 dekade nani luhon ni Departemen Diakoni HKBP ganup tahun saya martaba do nahona sahit HIV AIDS torop ni halak na dapat dihubasi jala di radoti nasida di tahun 2020 sahat rodi 11 November 2024 torop na 1.206 halak songonom ma persagina. Sada HIV 377 halak, AIDS 273 halak, 2 bawa 210 halak, boru 316 halak, tulu umur 0 sampai 17 tahun 54 halak, 10 tahun sampai 20 tahun 412 halak, 21 tahun 140 tahun 520 halak digijang ni 40 tahun 212 halak parhonani sahid ala heteroseksual manang homoseksual 1.014 halak jarum narkoba 132 halak transfusi darah sada halak sian ina tudak danak 57 halak jarum tato 2 halak hona jarum suntik tiki karejo 2 halak dohot naro naso taboto 2 halak 5 namangulu on meras 72 nang moding 574 talak
di parningutan di hari HIV AIDS sa Portibi, na pinatuban ni Sadok liat Portibion, ganup ari sada Desember. Dihirimdo ang giat sudehita parsidohot, laom mangotapi harararat ni HIV AIDS, mamuka siyan dirita sendiri, keluargata, huria dohot masyarakat pe, ang giat ma, ganub ruas ni huria, bolas gabe hararuan ni parbinotoan, dohot barita nasitong taringot tu HIV AIDS. Akup ni tau ka marohata ang giat rade manang yakon akadongata nahona HIV AIDS di bagasan parsaurata si ganupari jala parsidoho mahita paholakon stigma dohot diskriminasi sian nasida ay dongata jolmado nasida toktong mamarsiurupan hita laho pahisaton pakubasion dohot manggotapi HIV AIDS. Marsinod ng mapakirimota mabahen hita gabe sibuan hatiuron tasabu mapakirimoni tu ganup nasida akka na marsitaonon alani HIV AIDS na pola mabahen nasida di pasidin torop halak marede mahita. Adven na marlapata do tiki panumunamuon tahala semma haroro ni mesiasi tonga-tonga ni Portibion nago kasusahan lumobi tu nasida akka nahona HIV AIDS di bagasan panumunamuonon go pakirimon mahita rabdo akka namarsitaonon songon Tuhan Yesus namarsitaonon laho mangalehon nguluna tuhita amen marede mahita.
poti madosata martang yang mahita. Ale de batanami namar seroha jala badi nabadia amanami marhita-hita Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali kami rotu julum huilala kami rikot doa sini roham di saluhud kami halak perdosa alani do bahen nahu paserep kami rohanami sadarion di julum jala paratopotami tung najuk-jok do kami mandibil sian akka dalam munabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali kami sian julum alani dosa nami aidang di halomon roham hamatean yakka perdosa alai hamubaun ni rohana do lomoni roham asa mangulu se sama sude saluhut hagirugon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahotma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugon nitodi perbadia asar tarabul siturohan nami majoho asak patun tigor jala daulat kami marpangalaho bahen hasangapod di guara munabadiai amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Para siroha jala pardengan bahasa do Jahoba, lebat tarimas jala para siroha gudang, dang dibahet tuhita hobar tuakka dosatta, jala dang dibaloso tuhita hobar tuakka hajahatotta, songon asini rohani ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diakka nama kawiari ibana, hasangapom ma di debatana di kijang. Mari dehita sian nomor 496. Amen.
hatani debata turbu epistel di minggu Advent na parjoloon tersurat di Psalm 25 ayat 1 di ayat 5 tajahma marsika soring hodo ali Jahoba dihalunguton rohaku dang tahe tagamon tarurak sude akka nama kaposiho sai maila dosogot akka pangose swada alana sai togu-togu maahu tu bagasan hasitongammu jal ajari yau ai hodo di batani hatuauku hodo na huhaposi ganupari ido sahadna martua dona tu mangihon hatani debata jala na upeopsa amen maredehita senomor barsuel pulusia tidak kumaha porsiautai songonai data kondisi dukata sa porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangi dotan au porsea di Yesus Kristus ana debata Jahoba nasa sadai ima na tinubuan di si Maria nagabe-gabe siya tod di perbadia adorang suabubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do imana di hapin or silang na tua tu banua turung di tanong na manay tu surgo lahudul siya mendebata Jahoba amanay pargogo na suatu dosani di sima ibana pa mamula sugo tu tanoon manguhumi hala na mangulo na mate au prosea di tod di perbadia jala dongsa da huria na badia huria to pane hala Kristen akka na badia yasan dosa do di hatai na madok bulak magulo so daging hala na mate do dia nguluan na surasuda amen tabegema ede puji-pujian sian kor punguan lansia diuruti mamusian non kor sian wesia
Piuduti sian wesia. Tabi ke matik tingna masa di huriata di bagasan na saminggon.
Gabi gima tik namasa di Huriat tadi minggu tanggal 1 Desember tahun 2024. Na parjolo dak dana na sorang di masa-masa waktu hatta dosa dak dana bahwa di keluarga ni amat tasar medi situ orang inatai baru tabun na di hari Jumat tanggal 15 November 2024 inganan nasida di lapangan tembak mana na W5 ruas nataba pinangirim ato manami ruas nataba sa jongjong ma nasida tajalodo gabe ruas ni Huriat Taima na parjolo keluarga David na maban inatai Francisca Asisi tiur une burumanik narosian GKP Karang Bahagia Resort Karang Bahagia inganan nasida di jalan Kelapa 2 Wetan Manang na Uik Opat na paduahon keluarga ni Amang Padita Asman Hasitopul STH inangi Bernike Borusitorus Narosian HKDP Kedaton Resort Kedaton Distrik 22 Lampung inganan nasida di Gria Cilengsi 5 Bolok A6 nomor 8 Cilengsi Manang na Uik Walu naneng marbagas tik-tik parjolo Neng macalo pasu-pasu perbagason ma Victor Berto perlindungan butar-butar anak ni Amang Bahtiar butar-butar nahinan tubuh ni Inang Resi Boru Simatupang ruas ni HKIP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo Sian Huta Grand Nusa Indah OC7 nomor 35 Dohot Orwana Bela Rebecca Boru Manurung Boru ni Amang Tupak Parulian Manurung tubuh ni Inang Rospita Boru Marbun ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Haji Bai nomor 40 RT Onom RT 5 RW Onom Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manang na Uik Pitu pamasumasuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Desember 2024 di HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo masuk pukul 8 Uip tik-tik paduahon naing macalo pasu-pasu perbagasan ma Reksi Reynaldi Pramudia Manurung anak ni Amang Uluan Manurung tubuh ni Inang Udur Boru Rumah Horbo ruas ni HKBP Jatiasi Resort Jatiasi Distrik 10 Distrik Bekasi Sian Huta Kampung Kebantenan RT 05 RW 06 nomor 22 Jatiasi Dohot Orana Agnes Bur Sitanggang Boru ni Amang Berlin Sitanggang tubuh ni Inang Tio Rosma Boru Sinaga ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Sukun RT 07 RW 04 nomor 56 Kelurahan Pondok Rangon Wik 2 Pamasumasuo di Patupa hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 di HKP Jati Asih Resort Jati Asih masuk pukul wal wip namangihut pemensiunan situa sadarion minggu 1 Desember 2024 Patupon Nihuria do par minggu dohot paporhatan pensiun amang situa sihol perlumuan silalai inangi boru napitu Sian Wiksada di bagas nasida masuk pukul 10 wib ala nang liling di bagasan Parsahiton duk sidung ulau ni Laos di Patupado acara ramah tamah riwayat pengulau ni amang situa sihol pardumuan silalahi di HKBP Resort Cibubur tahun 2002 terpilih mana sida gabe calo situa di HKP Resort Cibubur. Tahun 2005 ditabal kema manang nadi Tabison gabe situa tanggal 20 Februari 2005. Aktif dona sida mangula di Huria doh Makobasi di Wiksada. Tahun 2000 lalu tahun 2010 terpilih gabe sekretaris di Huria HKP Resort Cibubur. Tahun 2010 tahun 2020 terpilih Magabe Bendahara Huria HKBP Resort Cibubur. Tahun 2010 lalu maco manasida sebendahara alani Parsahiton.
tahun 1921 2010 lalu aktif dua mangon di punguan kor wiksada pensiun amangon waeng ala di bagasan parsahiton hurang lebih onok tahun umur nasida saunari onok 27 tahun liling na songoni mariawat pangulaw ni amak situon nabui di Patupa Huriata na mangihut pilihat tujulu sadarion minggu tanggal 1 Desember 2024 Patupa Nihuria do papungu pilihat tujulu di bagasan amplop bahin tupak tu situa na pensiun situa sihol perluan silalahi inangi boru na pitu sian wiksada na mangihut Sinode Godang HKBP membuka sian hari Senin tanggal 21 tanggal 2 Desember 2024 di Patupa Huriat Tado Sinode Godang HKBP memilit akan nagabe uluan ni Huria di Patupa Sinode ima seminarium si poholo tarutung do mutusi borhak do amak padita Roden FC Torus FTH manang na uluan ni Huriata dohot amata janse sitopul SE utusan sinode mendohoti sinode tatangnya koma asa mardalan doh dengan sinode Dewan Koinonia seksi punguan lansia sadarion minggu tanggal 1 Desember 2024 ima apena perjolo dot parheon ni lansia ni Huriata Patupa ni Huriata do pasahat ulos to anggota punguan lansia nama ulang tahun hatu tubuh papi 70 tahun laos nasida do makubasi parmenggua di jam 10 wib Dewan Diakonia seksi sosial tabuama ditanyakta akaruas ni Huriata na di bagasan persahiton songon nau tersurat di tik-tik-tak na pasiahun Natal perhalado dohot keluarga hari Minggu tanggal 2 Desember tahun 2024 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa. Hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 Patupa Nihuria do Natal perhalado dohot keluarga masuk pukul 10 WIB. Padidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 2 Desember 2024 di perminggu pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia to akaposo-poso yana koniruas ni Huriata marguru manatoras di hari Jumat tanggal 6 Desember 2024 masuk jam 13 WIB laos dibuan ma surat pengantar siasitua WIB nabi buah-buah hobartu program ni Huria kerja ni Huria tahun 2024 marhite tiktingo pinangido tu sudi ruas ni Huria asa tapasa bima pilihan tahu tu Huria manang tu situa wi nabi gorni ruas naung pasahaton pilihan tahu periode 2024 1 Desember 2024 boima tazaha di Iwarta Jemat ruas namoding nunga marujungolo ruas ni Huriata ima situa Anton Albert Hasiholan sitio manang na Opo Lionel Doli umur 70 tahun hinabaluhon ni Inang Nurbaya Bur Simamora inganan nasida di Jala Pondok Rangon RT 07 RW 01 nomor 07 manang WIB 2 moding na di hari Selasa tanggal 26 November 2024 tu uria di hari Jumat tanggal 20 November 2024 di TPU Pondok Rangon Jongjong mahita saluhukna. Ujung ni perjalanan ningoni di rongat tahun Laos paingotok kita do sude nang hitape disadati kitong do songon nasida ikomoding alan toktong mahita marpakirimun na mangulu saliling di Portibion jala sai hubas manang sari hari pehita laho manadikot tanoon tengok mahatan itu hatana di pangukapos 10 ayat 10 tulubi martua ma akan amati di bagasa Tuhani olat nyon tutu di doktor di macohot manasida sian paru kilo nasida aina mangihu matu nasida na niula nasidai tabuan masudi keluarga nak sisolhot nati ninggal hon ni dongata naung jumur modingi
asa anggiat matuhata na mga puri na sida ala ni martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Taipei homma. Sai masih paira andona ocean dosa haderakan Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan sonangani Sai masih mahidaan mahitaon musen di lambung ni Tuhan yung monang itamin lumonang itamin lumonang itamin Hudul mahita songoni masahat nitikting nama sa dimiguta sadarion molotong aluk tabani tiktik tabereng madi warta jemaat di sayang ge madi pasu-pasu Tuhan huriata pinangido ma tu ketua lansia madokata partikenon pasata itu nasidia. Selamat apen na perjuluma di ita saluna. Nau persanga bihami amang uluan dita sitorus. Nau persanga bihami inanami amanami perhadadu do dewan Yuria HKBP Resort Cibubur. Nau persanga bihami ruas sudah ruas nih HKBP Cibubur sian naposo satu nama godang saruna tua-tua mangido tiki kami di bagasa tikion jumulo mamar satabi molotung mangalak tiki di permingguata di pukul 10 imataringot tu pesta ulang tahun lansia manak pesta parheheon lansia secara khusus mau lihat tema di Hamanguduan Padita Stores do Dewan nama nulupi patu pahon ulang tahun do parheheon di lansia di bagasa sadarion di partikianon perlu do kami manidangi marpanidangi taringot tu perkembangan ni punguan lansia di HKBP Cibubur. Madok molate do puji-puji tutu hata. Di bagasan 4 tahunon macai signifikan do perkembangan ni punguan lansia. Na tahun 2020 pola 40 pitu halak go anggota lansia. 4 tahun di tahun 2020 tahun
berjumlah ma 87 halak. Jadi molo ditaringoti nak ingat taringot tuak kabar sahito dok na masa pandemik ada hikmahnya. Hikmahnya i masa pandemik yoraya kalansia keluar sejauh. Gabi patu pama sermon marhite sital pasalinu. Imana idok ngai jama milenialon marhite jum. Gabi malu akalan siai marjum sermon la mutabama nadohot mar sermon. Jada sian nawalu pulup itu alahi mulai di Tuhan. Morumai obat talak sadamai nasari matua tulu saur matua. Ima di tahun perhuriau 2024 alai tabba masyarakat tuhari ima dengan nami situa sitiu. Jadi pengumuman waing anggota lansia 82 halak. Ya kegiatan ni lansiaon na prujolo sermon setiap hari Selasa masuk pukul 10 nah dihadiri kurang lebih 60 halak anggota lansia jalani uluhon ni Padita Resort Manang Padita fungsional melihat dakya absen na sida siganu hari Selasa manguluhon lansia. Napa 2 tahun senam pagi sehari 2 minggu sebelum sermon dihadiri kurang lebih 40 halak. Napa toluhon mengisi kor setiap bulan di minggu pertama masuk pukul 10. Napa opaton masyarakat membahagiakan anak lansia dikirim pengurus dokue ulang tahun tu jauh di anggota nama ulang tahun jalan unga merdala non selama 10 tahun tanpa ada kewajiban sian nama ulang tahun ini. Napa opaton pemberian ulos tu anggota nama umur 70 tahun dung saat marumur 70 tahun di pasahak mai ditiki pesta parheon songon sadarion jadi anon pasahaton nama ulos tupi tu halak anggota lansia na mencapai umur 70 tahun. Kegiatan napa-nopon acara bona tahun kebaktian Padang kunjungan gerejawi sehari 2 tahun. Do nabar pudi merayakan pesta Natal bersama rap doho punguan inahana dohot komisi kasih. Adong nama cai unik di punguan lansia. Ima taringot tuhahi pasun. Ikom manidangi doa ami asini rohani Tuhan. Adong ngomar piga-piga dengan lansia. Na masuk tu anggota lansion. Adong nomor tukuk 2. Alai dung beberapa bulan. Masuk jadi anggota lansia gabi tinggal masih ada tukuk naik. Adong nomor kursi roda. Gabi lagi pakai bebida kursi roda deh. Nomor tukuk saya gabi sumber tukut. Molo tungi pakai be tukuti. Action namai songon amak situa dapat cium nawang nenggulan. Berdalat tiap pagi sian gangantik tu gerejon. Sepatah 2 hari bagas dari pipi. Damu hipas. Tapi marumur mana yang ngamangi mulu salah 24 tahun. Jadi nah sangat unik ima adong anggota ina na paling tua dihami marumur 26 tahun
jalan 27 ma 26 tahun ono bulan ima nyonya Pasaribu buru Huta Barat tukok nyom mangulu do tang martukok tawo martukok rotam manak tukok logam adong do nama nuguno gimana jalan narajina ro tupunguan lansia nak tupar mingkota jadi na berpudi na unik ima taringok di cerita-cerita lansia molotung gajak pesawatik o cerita lansia memang itu horo lansia te molo makatai saya masa lalu ihatai saya kahata-hata na juru ihatai molo taringok ti masa depan pitor muruk ay dakinata ay masa depan na batu ni sadwate alai dung masuk lansia beberapa bulan tang mabiar be makatai batu nisan so namang namar liturgion marpanidangi do natari sada dikinala paborhat maksiti mulu buena namang martangiang daw tutuani tangiak ko kamuma asay bagasa kasehatan na ujoin ay ba orama asa wi hopay nata mulak tuita na ngaung batu nisan nami hutain na marumur mano ay ngamang namar liturgion jalan 20 70 sia ate ko pas be jong ima panidangio siak kami pungelan sia nasoha-sohata kami bahasa-bahasa ni Tuhan pasu-panu sisi Tuhan na berpudi laus ditikoma ubasa tami tuamu dongan name rasa dan sia gokodo jauh-jauh asa riaro hamuna marnyang nilakka romad dohoti pesta lansia siganu ari Selasa adong do di Patupa senam pagi joget ria jala Patupa naim atau mulai tahun naro bercatur ria jadi mulai masuk pukul sia 1 nasidung di Patupa do sipangano do sinumut sopola margarar songon datar surati robe mamu mangan minum dak pola margarar ima gokko do jojo sian hami punguan dan sia mulai tema horas marita saluna diuduti mamuse kor puji-pujian sian wi 10 sada diuduti mamuse kor ama agape
redemaitasian nomor 530 sia amukka siana sada lasi ditikiom mata pasa ama peliata. Ya, sebentar. Ada dua. Oh iya, sekarang diralat pasat ulus majo. Tes. Pinang iduma di nalahu macalo ulos sian huria. Amang pedeta nyuluan. Imana parjolo inanami nyonya kasih dabutar bur si mamora. Manang na opo peresia 70 tahun 70 mana sida. Na padua ko nyonya hasiregar bor pajetan manang nama arta 70 tahun. Na patuluhon si tua Elizabeth Burmanurung manungnya nanggolan umur 70 tahun. Na papaton nyonya sinaga bursilalahi 70 tahun. Na palimahon Birma siahan manang na Oppo Mikael borusiagian 70 tahun. Na panopo nyonya Johar siahan boru aritonang manang na Oppo Taruliburu umur 4 tahun. Na papitu nyonya limpung baru sirait manang na Oppo Samuel 74 tahun. Songanima pinasahat ma tu padita resep. Sabar mahita kamanginang buamak kahaminaung lanseon. Tes pinangiru tau amang tarulidoli mendampingi inang disot asarona sida opuk tarulidoli. Di hamua manami nanami huria HKBP Cibubur parjolo sahali madok moliate mahita tutuhata ala asido hotolong rohani tuhata boy hitanua yang marpungu di mingguta sadarion di pesta parhehehon lansia ni huriata HKBP Cibubur asima rohani tuha di pasu-pasu tua mahita saluna suak songonima di hamua manami nanami dongan nami ruas ni huria HKBP Cibubur naung marumur 70 tahun na masuk anggota pungguan lansia parjolo sahali madok mauliate hita tutuhan ala asido tolongi rohani Tuhan boy hitan waeng marpungu di bagasat tikion ima dinata patupa pesta parhehon lansia di pesta parhehon lansia sadarion las rohani huriata ala naung gok marumur 70 tahun kamu di basa-basa hotuhat tau umur nagajang diham alani ngolo tapatupa penuaeng mga pehonulos di bagasat tikion dalat taro makabule ka hotutuhata di sude pasu-pasu nai
jala mangido hita to akatikina nangro anggiat lam ditabai Tuhan ido pinanggajang nyumur hahipason dihita saluna tarlobi dihamna dison sialas ni rohani huliata naik pasahaton na ulos sitorok rabu Tuhamu amanami nanami dongan nami naung marumur 70 tahun asima rohani Tuhan saya mamasu-masu Tuhani marhite ulos na pinasahat ni huliata saya ditabai Tuhan ya kasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga tatu akatikinan yang roh unang maberek kamu sianargana alai berek kamu mayas ni rohani huliata mangapehon pasahaton ulosot Tuhan songonima hata sia kami sa tonga-tonga ni huliata las marohamu na majakon. Tahu duti mamusia, mari dema hita sian buku dan nomor 530 sia, mamuka sian sada, lasta papungu ma peliata, pelian sada adu sada be.
Ameni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon, hata ni Tuhata, turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion, minggu at penna parjolo. Imana tersurat di buku Evangelium misi Lukas, bidu 20 sada, mamuka maisian ayat 25, sahat tutolu puluonom. Lukas 20 sada, ayat 25, sahat tutolu puluonom, tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi. Dungi masa ma'akatada di mata niari, di bulan, doho diakabit takpe, jala hapusohama akabangso di tanon, jala bobonosan, bahenon ni gasa ngilauti, dohot galubanga. Tarhatos majolmai, di baik kata hutonna, dohot panagamon ni rohana, di nanaeng masa tulia portivion. Ay humut talma, akka hagogon ni parlangitan. Dungi idaw nasida ma anak ni jolmai, romar hite-hite obun, matat huaso, dohot hasanga ponggodang. Alai molo mamukka masa akai, dirgak mahamu, pasidak kamu maulumuna, ainunga jonok haluaumuna. Jala dihatahom matunasida upamasada, berek kamu mahawarai, dohot akahau nasingi. Ia dung martunasi di dahamu, tadau muna dosiani, naung jonok partaonan las. Suak songoni, ia dung masa akai di dahamu, botohamuma, naung donok harajau ni debata. Si tutudo nahudohot, si tutudo hatakot tuhamu, naso tu pasal puna sabangson, sojolo songgop saluhu nai. Salpu pesogo langit dohot tanon, anggo hataki, naso tu pasalpu. Alai jaga hamuma dirimuna, unak sora rohamuna, binain ni parminumon, doho parmabuhon, doho panarihod dihanguluanon, gabe topu ditahupi arihamu, songot tali rabang. Ai hato mai songgop, tuatas ni sude, namaringana di atas tanon. Alai dungo mahamu toktong, mardonga tangiang, asa margogo hamu, pasidik saluhut nanaing masai, lau jongjong, dijolo ni anak ni jolmai, ido sahakna. Hamuna kadonga saha porsiaon, hita huria ni Tuhata narak marpungu di minggu tasadarion. Selama apemma dihita saluna. Selama apemma dihita saluna. Selama tau baru ma dihita saluna. Hobar tu tahun gereja ni sadarion ma tau baru parhuriau. Nadiari minggui ujuk tau parhuriau. Hamuna kadonga saha porsiaon, sadarion ima minggu at penna parjulu. Songon nataidan waeng
galak sadalili di tonga-tonga ni huriata. At penna marlapatan managam, manomu-nomu, paimahon, menantikan haroroni Kristus tu portivion. Ganut tao dosa di patu pahuriata songono minggu-minggu apen. Jala ganut taon opa minggu at penod di patu pahuriata. At penna parjolo galak sadalilin. At penna padua hong galak dua lilin. At penna patolu hong galak tolu lilin. At penna paopaton galak opa lilin. Suku-sukun. Aha hubungan ni. At penna parjolo galak sadalilin. At penna padua hong galak dua lilin. At penna patolu hong galak tolu lilin. At penna paopaton galak opa lilin. Aha hubungan ni. Tunamanagam. Manomu-nomu. Paimahon. Haroroni Kristus tu portivion. Boasa holan opat tali apen. Boasa dangadong ape palimahon. Dohot ape paonopon. Hamunak kadong asaha porsiaon. Apen lapatan na managam. Manomu-nomu. Paimahon. Haroroni Kristus tu portivion. Dohot jepek. Diopa partikiama. Nasanga mendesa paimauta haroroni Kristus tu portivion. Alani molo di patu pahuriata minggu-minggu apen dakolan nanaing madok nanaing marnatal mahita nanaing pajojor hom mahita nanaing marliturgi mahita nanaing paulikue mahita nanaing manuhor baju tau baru mahita dakolani nanaing dohononna alai minggu apen naik paingotok kita managap paroroni Tuhan di opat partikian. Dia may na parjolo sahari. Na managap bohita di haroroni Kristus tu portivion marhite-hite hatutubuna. Om manajo jota goari dohopad dohan natal parningotan ari hatutubun ni Tuhan Yesus. Tutu parningotan nama goari dihita dang nasonari betubu Tuhan Yesus. Tuk somar natal pehita dang nasudat na betubu Tuhan Yesus. Ala memang nunga tubu ibana 2000 tahun nasalpu di barani pinahad di huta Betlehem. Suku-sukun anggonauk tubu do hape Tuhani 2000 tahun nasalpu di huta Betlehem. Boasa seita gamotta di harorona marhite hatutubuna. Doho jepek alusna parcuma tubu Tuhan Yesus. 2000 tahun nasalpu molodak tajak kosonari asa tubuh di ngoluta di rohata di tonga-tonga di bagasta parcuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu molo sai tok-tok peak-peak di barani pinahan ibana di huta Betlehem molodak tarahon molodak tajakon asa sorang asa mian ibana nang di tonga-tonga di bagasta las dorohamuna kainak tubuh Tuhan Yesus. Las dorohamuna kamak tubuh Tuhan Yesus. Ayahu suku sahala ama kurama museron alaidang hitau itu bado. Las dorohamamak tubuh Tuhan Yesus niku. Atuk sobinoto dok bana tubuh na tubuh mesinna. Las dorohamuna kamanginak tubuh Tuhan Yesus. Dia dolas nerohata tubuh Tuhan Yesus. Tuani matubuh Tuhan Yesus adong nagabe Tuhan ni portivion. Boido bayako kamu ahana masa di portivion na cugaridang adok Tuhan ni portivion. Tabaru dutia dope portivion. Tabagaur hia dope portivion. Tabagoda kia dope na stres. Dohok na matematik kok di portivion. Tuani matubuh Tuhan Yesus. Adong nagabe pangalu-aluan. Adong nagabe pos ni rohani jolma na di portivion. Ulu dohamu akamang inak tubuh Yesus di ngoluta. Ulu dohamu sada siarat asa ulu tubuh Yesus di ngoluta. Ikut jolo tapadao tabolokon akaulau namaralo tulomoni rohana siap bagasan ngoluta. Saleleng adong mian akaulau namaralo tulomoni rohana di ngoluta di rohata dan ulu tubuh Yesus di sini. Alania saulo tubuh Yesus di ngoluta di rohata tabolokon
akan naulaon na maralo tulong ni rohana. Alanina parjolo sahali na managa bohita di haroro ni Kristus tu portibion marhite hatutubuna. Na paduahon na managa bohita di haroro ni Kristus tu portibion mangalap akan na porsia di bana. Na diari minggui tapatupa minggu parningota dia kana modding. Na diari minggui tajahahon 20 halak torok midongat tahiyar ruas ni huriaon nau parjolo modding mana di kokita di bagasa satau buluk par huriaon. Roturo haku songono na kamanginang. Tu para songono na taoni apen na parjolo do operasi 20 halahon bar minggu. Ate parak tabo to marang dai jolo hudulan na manang dai pudi tak na do penguang markor na sida na taoni dak tabo to ate. Na naik kudo akamanginang tu para na taoni dikimar minggu na sida dangadong rota-roto hitu na sida. Ay guarku na mahape jowon na taoni. Ay taoni hape-hape na parjolo dang marminggu biao. Dangaong rota data itu na sida. Songoni mahape hato mingulu ni jol mayak kamangate. Sonarira marpungu hita. Marminggu hita nuain. Di pesta apen na parjulun. Tabereng jo akane habirak ta kamanginang. Tabereng jo na isia mutta. Tabereng jo na ipudita. Ise pudita. Tabereng jo na ijolo. Dakta boto songono tauni. Ate beharang rak behita do nasida. Ay songoni mahape topu ni pangalak mi Tuhan dia kana porsia diban. Buasa say tagamo taharoro ni Tuhan ala memang akana porsia madok memang tumori ingot ari hamamatem. Ay mate do hape hita sogot haduan. Modingo hape hita. Dangadong na saleleng-leleng na di portibio. Dangadong na kekal di portibio. Parsatokina do portibio. Tadi konotta do muse portibio. Dangadong na ho di son. Ala tadi konotta do portibio. Satokki do hita hape di portibio. Alani ikorade hita managam. Pajowon ni Tuhan dia kana porsia di bana. Unang lalapita. Hola pasari-sari na di portibio. Unang lalapita. Hola manua bonani sawi i portibio. Tinggal lo sudi. Tadi konotta do sudi na di portibio. Alanina managa bohita, setiap saat paimahon haroro ni Tuhani mangalap akana porsia di bana. Unak sugut tangis-tangis ita kamanginang. Perlu adok persiapan, adok pangaradion. Molau kiana kasih panata tertapa buat wakai anak kota. Mola dong akarta ta jalan memang ikon adong gosuari sono ta wakai anak kota. Torta bagian unang berbadaya kaya akai anak kota. Bonani sawit ne pakabaru di anak sakangan. Toko sisa pul ne kota Jakarta di anak si nomor 2. Bonani sotul na itu wai padita resort. Tortatur hian unak say gaor sogot haduan. Buasa pitoraturata ay hitape. Tadi konota do portibion. Danga dong naho di portibion ro di saliling-lilinga. Sogot haduan na paimatik kita bedo hita. Alapon itu hanido akana porsia diba. Napatoluhon na managa bohita di haroro ni Kristus setiap saat madongani mangurupi akana porsia diba. Porsia do hamu amang itonga-tonga ta Yesus na tapestahoni. Porsia do hamu akamang inak Tuhan Yesus madongani hita molo marulau tutoba. Porsia do hamu akamang inang Tuhan Yesus mangubati akaparsahitot tanah salilengon. Lomoro pero hamuna ro Yesus madongani mangubati hita to akatiki nanang ro na managa bohita di haroro ni Kristus. Setiap saat mangurupi madongani hita kana porsia diban. Na paopaton na managa bohita di haroro ni Kristus. Na parpudi na padua halihon tu portibion. Na opatom makamanginang na naik sita gamota molo tapatupa minggu-minggu atpen. Jala sada sian nao patima na naik taringotan ni turpuk tao tuhita ima di haroroni Kristus diari padua honi manang ujung ni hasianganon hamuna kadongan
na mardala do hita di ngoluta madapoto sada ari ujungi portibion. Mananga hape udaw ta sigano pari dotson na mardala do hita, lao madapoton ari ujung na sasaday. Ari ujung na sasaday mana jojot tagwari doho padoha parusia, eskatologis, hari kedatangan Kristus kedua kali, hari kiamat, akhir zaman. Di si maro Tuhan Yesus tu portibion. Marhuaro Tuhan Yesus paujukon mengakhiri sejarah di portibion. Tupuk tamadok ro Tuhan itu portibion marhite-hite obun jala di bagasa kuaso dohot hasangapong gudang. Hamuna kadongan di si mapatu paon itu hatta upa tuganuk jol mana di portibion. Upa si saleleng-ilelenga tu akan porsia di bana. Di do di turpuk taon dirga maulumuna lapatanna lasmarohamuna ay nama buan haluaon nama buah pasu-pasu do haroroni Tuhan napa dua halioni tu akan porsia di bana. Alai nama buan uhubo haroroni Tuhani dia kajolma naso porsia tibana. Nama buanuhu botu hatai dia kajolma natakang di portibion. Alanido asadido diturpuhon bobonosan madiar tahutan godoron nasida manomu haroroni Tuhani. Ala memang nasida pesadar nunga godak kagaleon nasida nasalileng nunga jojo nasida mangulahon akaulaon namaralo tulomoni rohani debata. Alani madiar bobonosan godor nasida paimay mahon haroroni Tuhani. Alayang go akana porsia tu Tuhani akahita na porsia si utonibana unang madiar hita ay nama buah pasu-pasu las ni roha doha pe Tuhani. Ro Tuhan itu portibion, lao paujuk ko sejarah ni portibion. Akka pardosa, akka parjahat, bainon nama dihabiranga, jala tuapi sisaliling-ililing na maupana. Alayak ka na porsia di bana, suron na mahudul lisabula siyamuna, jala dapotan hanguluan sisaliling-ililing na maibana. Niadang masa do peih, alay biturpuk tao di dok, nunga jonok tikina, nunga godak akatadda-tadda, pabuahon nanaeng masay. Aladak saunari do penamasay, nak penaung jonok tikina, adong go pekesempatan dihita. Hira-hira tu habirang go hita kamanginang manaktusiam. Molo hira-hira tu habira kita, adong go pitiki. Taulahon na kaulahon na maralot, na lomoni rohani debata. Unang kapadaw makaulaw na maralo tulong mo ni rohani Tuhan. Asa tusiamuk kita akaulaw mo ni rohani Tuhan ni manataulan ba. Adong go pekesempatan dihita. Tusiamuk kita. Hape akamata keluargata yanakota tu habira. Lujay na ina sida kamanginang say tangis-tangis mangalir tangan na tuhita. Alani adong go pekesempatan. Asarapita tusiamuk. Tuhan luas si saliling-ililing. Nunga jonok tikina. Nakpeso apala adong nama boto. Adigas sa di harina. Alay turpukta madok tuhita. Nunga jonok tikina. Nunga jonok tikina. Nunga adong akatadda-tadda. Nunga adong akasimbol. Na pinasahat ni tuhata tuhita. Patujolo ni nanaeng masay. Pasti do'y komasa. Pasti do'y korotuhani. Na padua halihon. Lao mangalap akan na porsia di bana. Lao mangujungi sejarah ni portibion. Alanya kamanginang nanaing dohonon ni turpuhot tuhita. Managam mahita di haroron ni Tuhani. Toktong mahitaw mangulahon. Akaulahon. Lomo ni rohani debata. Asa tusiamuk kita. Asa dapotan hanguluas si saliling-ililing ngayon. Di mingguta sa darion. Laos tapatu panuaeng. Pesta parheheon. Punguan lansia di tonga-tonga ni huriat tahakadipi. Molo tapatupan wae pesta parhehol lansiaon. Parjolo sahali na mangajak kita doon. Mamerek tupu di akapardalanan ni ngoluta. Jadi akamanginang ta coba jo mangingot tupu di akadalan na uktabulus di akarina salpui. Rahyaro hita na jolo marsahi na posa di ngoluta. Rahyaro hita sorna yang lucur dia kapardalanan ni ngoluta. Maol dalan na tadalani dia kari ni ngoluta niya salpui. Alay nuang madok mauliate mahita tutuhata.
Nakpe maulah kadalan na tabolus, nakpe godang masalah tantangan, nakpe godang kaarsak paru kilo na tabolus dia katik kinasalpi. Dangga dia kay mabaik kita so. Boy do hitan wang mangolu marpungu sahat tunuan. Alani ikosidok mauliate mahita. Marhite pestata sadarion. Boy hita sehat sahat tunuan. Boy hita marpungu di pesta parjolo. At penna parjolon dangalani gogota dangalani malota. Tukolan alani asini rohani Tuhaniro. Alani asido hotolongi rohani Tuhan na sahat tuhita. Patut ikok kamu liate hono. Alay na patoluhon, pesta taon ng mga jakita, mamerek tujolo, akadala na nagsidala nata. Daktaboto, ahana ng masa tuhita to akatikinan ng ro. Daktaboto manang namarsahi tita sugot taduan. Ala daktabotoy, tapagong gopong golutaw, tutangan ni Tuhani. Asalomo ni rohani Tuhan manata na saud, na tulus dingoluta. Om masit tuhuni ulaon, pesta parheheolansya, apala di bagas at tikyon. Di paso-paso Tuhan mahita saluna. Di paso-paso Tuhan masude nang ruas ni Huria HKBP Cibuburon. Itabaya kasilas ni rohay nakto akatikinan ng ro. Amen martanyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di banwagijang. Mauliate puji-pujian di sobaho rohanami Tuhan. Nung adipakulingi hohami. Di pesta at penna parjulo sa daryon. Marhite hatami Tuhan di paingotohami. Asa managapami. Asa mangaradedirihan. Paimaymahon. Harorom manopotami jol manadi portibio. Suatu katami tu bagasarro. Arot pikiran nami. Asa marurak marparbuy hatami. Asa hatami Tuhan nagabegogo. Tukot sulu-sulu dihami. Lao mangruti ngol-ngol nami tu akatikinan ng ro. Nakto akatikinan ng ro pe Tuhan. Toktong go pasihol rohanami. Toktong matuha pakulingi ngolunami. Asa hatami nagabihad nga bataba di ngolunami. Asa nang manibil hamis siya dalam munasitongi. Ale Tuhan dewata manami na marhabang sa di banwagijang. Di minggu nami sadari okupatu pahami Tuhan. Pesta parheheolan siya di tonga-tonga ni Huria. Dalam nami do Tuhan mangiro mangelek tuado pamuna badiyay. Asiro hap Tuhan. Iring-iring togu-togu pardalanan ningolu ni pungwadlan sa ni Huria. Padaw kabataba padaw parmaran. Tabaya kahahipasong gadyang yumur. Di sudi akalan siya narong di tonga-tonga ni Huriamon. Tabay Tuhan akasilas ni Rohay. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam di tadana sida asidot tolong. Suwak songonima Tuhan di minggu namion. Huwag kami tuado pa mo. Nakpardalanan ningolunan dohok keluarga nami. Asiro hap Tuhan. Iring-iring togu-togu akapardalanan ningolunan be. Padawa karsak padawa batabat. Padao parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhanak kasilas ni Roha. Akapasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga nami. Asanggiak toktong las rohanain mamujiho. Dohok mangulaw-law na pinasahap di tonga-tonga ni keluarga nami. At toko matuhadongan nami. Mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Bayan akabagas nami tuha bagas silas ni Roha dihan. Joloani hami tuha dia kadalan na naksidal nami. Joloani hami dia kaulaw na naksiglaw nami. Unang loa sami mangalaka somar donga dohoto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolunan. Nang akayanakon akapahopu Tuhan. Naog pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarganan. Manang di dia bina sida maringanan. Nadao manang nazonok siya kami. Ramo tina sida saluna. Molo di bagasa parsikolana kayanakon nami Tuhan asiroham. Ramo tina sida labor hado laumulak sa parsikolana. Buka roh hado pikiran na sida. Asa takas dia tu sina sida kapar sejarah na pinasa ni guruna. Asa dong usay laban na sida na mga luli makaluja ho parbino Tuhani. Molo na mga luli karejo akayana kon nami Tuhan asiroham. Saya patongo matuhana kapar karejo na ho bartu na sida be. Asa anggia do marolopolo marlas ni rohanang na sida mamujo. Molo naung dapok karejo petu hatta bay silas ni rohai. Asa anggia marhite siya ni Tuhan. Lam ditadana sida asido tolong. Suwak songonima Tuhan, marhite tikting di tonga-tonga ni Huriam. Nung ataka sutangi hok kami, jala gudang na naik si hamuliate honon nami. Tarlubima Tuhan, di nami di basa-basa hoko sa danak bawa, di keluarga nyamanami sarmedi situmorang, inanami inang boru tabun.
asiro hap Tuhan pasu-pasu anakon na pinalumehaw mo dito nga ni keluarga nasida asanggia ibu-ibu magodang gabi ruas na burju mo sa iba na to akatik kinanang ro pasu-pasu pargogoy ng natoras asa margogo natoras manogunogo da na hiho Bartolomeo ni roham suak songoni matuha di minggu namin sa daryong huhamulia teo kami akaruas ni huriam na martabata di tonga-tonga ni huriam hakabi Cibuburon ima keluarga dapi na baban inanami inang burumanik narona sida sian GKPI karang bahagia suak songon di diamanami na poso mamakpadita asitopul inanami inang borusitorus narosian hakabi kedaton asiro hap Tuhan macela situturu hanami majako karoronya kadonganan alan itu pasu-pasu maka parsauran nami di tonga-tonga ni huriamon tabaya kasilas ni rohai di hamisaluna asanggia tok-tong las rohanami marsaur mamuji pasangak guar muda badiai suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion hubwa kami tuadopamu anak doho boru ni huriam namarsakap nang mamuka pardonga saripeo tua katiki nanang ro ima si Victor Berto Parlidunga butar-butar doho orwana Bella Rebecca boru manurung suak songone di si Rexi Reynaldi Pramudia manurung doho orwana Agnes boru sitanggang asiro hat Tuhan pakai mahuriam na meti parhiteamu mga peho na kapasu-pasu na sakko itu anak doho boru ni huriam asa gade ripe na tarpasu-pasu ripe na berbahagia na sida nak tua katikin anangro nak tua katikin anangro tabaya kasilas ni rohayi da sida asa anggia marhite sian itu halam ni tadana sida sido tolong suak songoni ma Tuhan di napi natupan ni huriam di minggu nami sadarion ima par mingguo di tonga-tonga ni bagas nyamanami si tua espesi lalahi na mamasuhi pensiun sian ulau kasituau di bagas sadarion asiro hap Tuhan pasu-pasu acara pensiun acara permingguan na hupatu pahami di bagas nasida pasu-pasu terlobi amanami amak situasi lalahi masih holo pahami tu haliano muhamalumor di amanami asanggiak pakatikin anangro tok-tong marlas niro hama manami mamuji pasangapoko suak songonima Tuhan nak sinode godang nanak patu pau ni huriam mamuk kasian hari marsogot sahat tu hari minggu nanangro jong-jongi Tuhan sinodei homa Tuhan nama katai di tonga-tonga ni sinodei asanggia lomoni roham nasaut natulus marhite pardalanan ni sinodei atong dinabor HP AKP serta homa Tuhan madongani pada oho nakabatabat asa di bagasakai pason sahat tu inganani jala di bagasakai pason nang mula musetuluat nasidadi suak songoni ma Tuhan nang akaragam mi pakobasion akaragam mi pelayanan anak patupau ni huriam terlebih di bagasan nasa minggon ima rapot panitia Natal latihan Natal porayan Natal latihan kur asiro hap Tuhan di sudea kapakobasion ni huriami saya masuk maho Tuhan jong-jongi ulau ni padawa kaulau ni sibolis asanggia sonak sewa ribu kami marlas niro hatok tong mamujo suak songoni ma Tuhan nang dirongan nanya karuas ni huriam namar ningok di ulang tahun nasida ulang tahun hatutubu doho pardonga sari peon asiro hap Tuhan lam tabay makagajang umur tabaya kasilas ni roha pasu-pasu di tonga-tonga ni ngolu nasida nang di tonga-tonga ni keluarga nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan hubak kami tu adopamu macai torok ruas ni huriam na di bagasa parsahito na pala di bagasa tikion amanami amang iye glutom wek dua si na tongon wengok name di rumah sakit CM amanami amak kamanulang wek tolu na tongon wengok name di rumah sakit mitra keluarga di nanami nang marpaung buru manalu onom na tongon wengok name di rumah sakit Polri nang dia manami na posom si tuem si tanggang wek 12 na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna asiro hat Tuhan di sudea kadongan nami na marsahiti masih hollo pehami leano muhamalumon leano Tuhan akagajang umur di nasida asanggia takatikin anangro marulopolo marlas niro hahami toktong mamujiho alan itu ha pasu-pasu akaubat na pinangan nasida pasu-pasu akatangan ni parubat asanggia marhita kay Tuhan boy tumibu malum tanggal parsahito ni siapa matang nasida
Suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion. Hubwa kami nang ruas ni huriam. Na di bagasan arsak paru kilon. Di naung jumolo ni alakmu. Amanah hina holongan nasida. Siya tonga-tonga ni keluarga nasida. Terlebih sa tonga-tonga ni huriamon. Ima amanah minaposom. Situa asitio. Asirohap Tuhan. Di sude keluarga si solok na tinadikon ni amanami. Suruh todim na bedia iman orang rohado pikiran nasida. Asa unak saya tu matangi sunang mangadungi, unang madele nasida. Alian dia makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu. Dia kasilas ni rohan anak patongono mutu nasida tu akatikin anak roh. Satokin nai Tuhan nai mula bemahami madapot to nakabagas nani. Asirohap Tuhan dongani hami di perdalanan. Pada wakabat-habat pada parmaran. Palas rohanami non. Boy pajupang dohota kanawa walong hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga di bagas nami. Ramo ki pasu-pasu dongani hami salukna. Tuktuhi toktong rohado pikiran nani. Asa sama si hol hami. Romar pungumar sahor di coromon. Jalo ma Tuhan elehelek pangiduan nanion. Marhite-hite guarnya na. Tuhan Yesus Kristus Tuhan na. Amin. Di namarede hita bukuede pituratus tolu pulusada laos tapa pungu ma peliata.
Jehon ayat sada laos jongjong mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung. Nama dok mauliate mahami tuho. Ala di pabotoho ko Tuhami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogo langit dohot tanon. Alay naho doang gohatam. Rodi saliling ngililinga. Saya si maroham dihami. Paho marohanami, marha porsiao di hatam, marhite-hite tod di parbadia. Taida jala tapakilala hoddo, godangnya kasahi namasan muaeng di Portibion. Sada sahi nama caiposi, ima AIDS, naro marhite virus HIV, alani, ulaot tado patoguho rohanya kadongatan amar sahit HIV AIDS asa marsigorgor pakirimon dinasida na mangolu di bagasa kolong ni rohani debata. Padungo mahami, jala paringgas sami martangyang, asa marlas niroha hami, paimay mahokko, marhite-hite na ulo hami, mangulahol lomo niroham, di bagasang ngolunami. Ikon hobas maguru Ali debata amanami na di Banwagijang. Hodo haroro anisa luhut silele na denga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masya na nilehomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon. Pati bulhok karajao mo ditong-atongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadhani godang sileleomi Tuhan. Asalam girgirhami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ale Tuhan debata amanami rodi salilingi-lilinga. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti hodo hami di bagasatao parhuriaon nauk salpui. Asini rohabo na pasahato kami tu bagasatao na baruon. Huida hami di bagasan na sataoni. Denggan ni basam. Buas doho mangaleo barita nauli tuhami. Asa mardame jala marhasona ngarohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsia. Naburju manguloy hatam. Di pargogoy hodo akana porsia. Doho na posom. Akana mabarita ho barita habalgaom. Di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan dosude dengan ibasam nasa taoni. Sia minggu tu minggu. Sia bulan tu bulan. Saha rodi sadarion. Di bayani hupuji hami maguarmu. Jala hupasanga pami maho. Sai gonggomi. Jala pasu-pasu manak kuriam. Tabay maganupari torok niya kana porsia. Namar holong iro hadiho. Sai pararak maharajaom. Doho di sadopulon. Sai ramoti huriam. Asa unak sautahini parjahat. Na mga bati harararat ni harajaom. Sai unang loa suryami di susai. Di gaori manang dileay. Ramoti makana pinilimu. Pay masahat tuhangoluan. Sai ramoti masudin aposom. Na mamarita ho barita nauli. Sai jo makasipele begu. Doho parugamo nasing. Asa doho nasida pasanga pongguarmu. Sai ramoti. Jala parbadiai mahuriam. Saha rodi haroro ni Tuhan nami. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajaum. Sai sau malomoni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang. Leo matuhani sadario kangolua siapari. Sesama dosa nami. Songo panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amen. Shalom, oras marita salu.